Dipor kaham jotono haino hai lamsok pira ani kaisa kwtal vlog o tabuk diporni 12ta tamna nai tongo phungno hwnwi mankho hinkhe tini dari dati bachalainai bo school thana hwno hwnwi 8ta o exam tong pho tini emne khe tini bondo hwnwi bo khwnao CPM rok bondo dago pho hwnkhe mannai kwrwiya ta kam bagwi bo phung aisirno exam tongo hwnwi bachaui thang paikha school o hwnkhe chwng hwnkhe mama bai kwnwi mai mui rok muthung lainai mai rok chalai pailaikha tabuk hwnkhe tukunani bari hwnkhe nok rok jotono sap khai paibaikha bisna rok cha paibaikha tabuk hwnkhe twi muthungwi tongo tei tung bai kheno chwng tukulainai. Vlog khaiya hwn tongmani tini khailiya hwnwi tongmani hinkhe khaisio hwnwi tei chengwi rijak kha ta ani mood kisa kaham wng tongmani tabuk gan khwnaui aram nangwi tongo hwnkhe am bagwi bwkha swrangwi phaikha ta bwkha swrangya wng tongmani wngkha subscribe bo komiwo views bo komiwo hwnkhe am bagwi. Khaiya hwn tongma ta hwnkhe top khaiphika. Nai tongbaidi jotono paithak jora ani vlog no. Nai aram nangjaya rok hwnkhe comment khai sadi. Bui aram nangjaya na ano obono obo obono obo. Kun jaga thangya nogo mang nogo mamang. Kuno yang yang phunukya obono obo. Omtwi omtwi ahai ahai o routine no routine. Ako tamla khainai hino o biyang o thangnai kwpal thangna naikhe no kok banglaio mane khe kok bang bolte no kisa misa ongkha no bui bai sajago ta. Ongkholai kha, thanglai kha hinwi. Hinkhe saichung bo ongkhorya. Saichung bo ongkhorna muchungya. Saichung ongkhorkha hinkhe kirima hai kok maya hai wngthong ongkhorwi mano haiphano. Bui saichung ongkhorkha tei hamya rok uansuknai am bagwi saichung ongkhorjakya ta. Thango mono bazar rogo simi thango, baisong oro thango, o dogan thango. Ahai mama tai tamle phunukjaknai hino o housewife ba. Daily routine ma phunuknai ta norok support khaikhe se ang ba phunuknani. Hinkhe norok se nam naibaiya subscribe bo khaiya ulta. Sabo naisiljak tongbaikha bising bising uansukmani unsubscribe khairi baikha. Jai hok jotono no dipor kaham. Hwnkhe miyani simi mood hamya wngmani karon bo tong ta kaisa tongo wngo. Miya horo Kalbari ni video naitok naimani kwmai thangkha chini Kalbari ni video wngwi thangkha. Mane khe delete wng thangkha pen drive o dai tongmani TV o thepajak hwnkhe miya o nai naikha se delete wng paikha. Hwnkhe dukhu nangma hai wng thangkha bo bai bo kisa kok banglaikha non sai rang YouTube o dai paidi kwmano swkang hwnwi hino hwnkhe daono hwn tongkha ta hwnkhe tei kisa edit khai daono hwn tongmani ta. Emne chini Kalbari gondogol o chwngo do ekdom Kalbari sitra hwnkhe ang kisa edit rok khai dana hwn tongma ta. Ekdom gondogol o CAB ni o bondo choli tong phuru ani Kalbari wngo wngkha phuru na borok tongo na kham rok tongo kham tongo abo kham bo kichik rok hwnkhe ani Kalbari ekdom hamya wngjak dukhu nangjak ang Kalbari ni kok uansukmani dukhu nango hwnkhe haiphano ham bo hamya bo ani bwsai bai. Chwng kwnwi milimani kaisa sriti, chini kwnwini kaisa sriti, chwng kwnwini. Hai tai ko abo tongma sa abo suru se delete wng paisio hwnkhe kwpal bo hamliya no wngkha na bwla. Hwnkhe video phan kaham khe khaimang kamo Kalbari to naithok khe khaijak ano am babu chwng je mansak. Haiphano video o camera khainai rok bo. Haino lok khe khobor rok nai tongphaio, haino hai khe mung kwlai bung samung khaiya yang khe rang khe ma rijak. Haino hai tongphaio ang se kanya tei rok kutugwi ma rohor tamo norok hai tongphai bai khe oro hwnwi. Tamo norok tisana khe tisaya bo tamo omo hai khobor nai bahai log log tongphai khe borokni photo mamang se kwbangma cameraman rok photo mang se kwbangma. Tamo hwnkhe kheto mang photo bua nara rok na tei mamang hwnkhe dukhu nangya diba. Kalbari gondogol phaimaya kanya jamai phaimaya bisingo se tisa cameraman rok bo kaham khe tisaya je nangmani je kaham kaham khai angle tei tisaya hwnkhe ako kanya bo sitra no jamai bo sitra hai phano to kaisa bung to na tong bwle na ang bo sana rwngya aswk hai phano jai hok camera ni bul kwrwi ani bul ang delete wngjakha hinwi borok hwno ta nwng yago se TV remote nwng delete mang twi tongo nwng tang khe delete wngjak hinwi ang delete ma khaiya bahai khe delete wngkha. Thu thuno hwnwi try khaisukha 12ta ni simi. Thuya 2ta tama nai tongkha hai. Ahai rok swngwi tong bini tongmung. Thangkha, thangkha. Huma, ani khe mang bwkha kwlwi o ani. Bono, bo naisingwi wngya wngwi nai do khapre ui se ma tuku sio ang. Chini o paka pharjaknai, o twi pharjaknai paka ni abo bo pai thangwi nai ayang o phaikha khe kwlainai si hinwi do khapre ma rwkha ta. Abo bo a baima bo swi buinai bai thangkha, pap nangkha ta. Aphuru bwsa bai kwrwino bono khikrok suri tonma se swi mangnwi bai songni bai toko bura songo swi phainai o gao gao sira thutai rwphaikha swi buarok nangya wngwi sibile. Hwnkhe joliwi je gana mama am bai dam khai rihojakha ta. Hwnkhe bai thangkha ta, swirokno bumani hamya, hwnkhe pap nangkha ta. Bai thangkha ta khe twi ma pharya, hinkhe bo phaikha khe waphra phar pharo waphra bo nukya borjani bo hwnkhe. Hwnkhe ani kheno bono nogo chobwi nai tukuwi nai tabuk tukui paikha ta ang, tob se bo thuya kho. Tini khe 5ta o tuition nukjakha, 3ta ni simi phwrwngliya, tini simi chwrairokni exam suru. Am bagwi exam painai sarigo 5ta ni simi teisa tuition tini. Kalbar rok kwbangma nimontron manjak hinwi kamchwlwi kaisa order rwmani sok paikha bahai wngkha. Naina gana kisa yang khan bwsa thujak. Ang bo thui tongmani no. Ang kamchwlwi sok paimani eko chumui se naikha. Bahai wngjak bai khe norok khe sabai la hwnkhe kisa sa tight wngjak kha bohok, bohok phaijak bwla. Je rokom photo aro nukma hai abo hai le wngya. Tok khai chukdorop ta. Nor bahai wngjakha sabaidi. Khe 4:30 tamwi tongo. Horni mai mui rok song pai baikha. Hwnkhe tei bwsano mai chari rwkha, hwnkhe bupha bo school ni phaikha, phai hwnkhe teisa thangjak o jaga koranani hinwi. Bini khe rest kwrwi. Hwnkhe tak se bini oro mobile mansu. Je thum basa phuru je mobile naimani. Tak se mobile mansu. Mai chari teibo. Mai chari tei bono mobile no phunu tonwi rwkha. Tak bo bana swrwng kok sapu. Kok le maya khu. Tak phano. Omtwi rok simi. Hwnkhe horni mui tamo hwnkhe kosoi, mulai khai aundru, hwnkhe phung rokni mui rok tongma khe gudok rok songjak. Hwnkhe mai bo songwi ri rwkha nwngno, ta mui song tabuk ang phunukgwn. Mani khe mui chehara phunukgwn ta mui song tong norokno sai rwbaikha. Mui chehara. Tam khiklai rwkha. Tam kwlai hinwi se ang lo charger da sotonwi khiklai rw. Kutung sa. Cherai rok sok bai khe eko 4:30 tam kha bwla. 5ta ni simi chengnai cherai rok sok bai khe. Hwnkhe omo khe tagwi ri romani. O super kaisa ni cover sui ri rikha. Omo aro khi nangwi rikha boni am bagwi. Hwnkhe je ranya rok wngkha oro lamwi ri bai kha. To chalo, kya mui songte hai dekhne ke liye. To kubura khe mai chai tongo dipo jorani. Sa mosra tida. Oh my God. Mulai bai kosoi, kosoi kuphur jat. Awandro. Hwnkhe phungni mui rok tongo, kwthak tokho bura chamani, hwnkhe ma khai mosra teibo kok sai tongo. Hwnkhe ani kam paikha tei kwrwi khe ang oro tuition phwrwng bai khe berai tongma khe, haiphano tuition phwrwngte phwrwngte sara tam thangano, phone jaga berai maya. Pyar teri. Sitala bindara song. Choprom khorang sitala. Tabuk khe tuition paikha, painai bo hwnkhe o korat ta o jai. Khului tong korat. Buya wng thangma khe bo hwnkhe, tini phataro thangliya chwng. Current thangwi rikha. Dogano thangliya, am bagwi kwtwi chana muchungma hai wngkha hinwi kunu kwrwi hinkhe ba papor sere chai tonglaikha ta. Current bo thangwi rikha TV saro. 8ta tamkha tabuk khe bini korat borok bai khe bo hwnkhe dibor mai chana bagwi mai khuikha, mai chalaikhe bono khe mobile o budu video phunugwi risino. Hwnkhe am bagwi vlog khaima glak. O phani mobile to kunu phano rwya. Ani mobile rwui nai bono phunugwi tonnai hwnkhe chwng khe mai khorwi mai chalaisino. Mai twi chabai lainai ko hai rwnglai tonglai khe bupha bwsa. Rwdi phu ata kaisa. Uta kaisa rwdi phu. Asik nayan mane ha. Rwdi. বুকুৰে মৰম। তুমি যদি বুজিব আমাৰ। আইকো নয়ন মানে হ'ল তোমাকে ভাল পায়। Kapkhai pungkhai yapharo. Pungkhai yaphar. 10:15 tamwi tongo. Thulaiya kho kephano mama bo thuya kho hinkhai. Bo hinkhai bini koboni cover swnamwi tongo. Chain thepawi tongo. Hinkhe chwng mwktwrwi phaikhe thulaisinai, haiphano vlog hinkhe oro pairisinai. Tinini vlog nai norok bahai ma tongjak khe comment khai sabaidi. Tei jara subscribe khai borok subscribe khaidi. Jara video naithokjak tongnai rok naitwi tei like kaisa ridi, jotono no hor kaham.